Kolosse mite henga Paul lekhathot bung 3, chang 1. Hijeh chun nangho Christa toh kaithou thah a um nahiu le, Pathen jet lama tou jinga Christa umna chunglam thu jeng bou chu hahol un. Chang 2. Leiset thu geldauvin, chunglam thu jeng bou gelun. Chang 3. Nangho athisa nahiu ahin, nahinnau chu Christa toh Pathen a kisela ahi. Chang 4. Ihinnau Christa ahung kilah tengle, ama toh thakhat tah a nangho jouse loupi tah a kilangdoh ding nahiuve. Hinkho lui chule hinkho thah. Chang 5. Hijeh chun nanghon leiset chunga natibah chengseu, jon, thenlou, huh, gitlou, lungtup, papset, hichu milim hou ahin, hicheng chu thisah gamun. Chang 6. Hicheng jeh chun thua nunglou chate chunga Pathen lungset achu jin ahi. Chang 7. Masanga nangho chuchenga nahin lai uva chu, nangho jong chuti hoa chu ana chon jia nahiu ahi. Chang 8. Ahin tun lungsat, lunghan, mitthip, houset, taitom, kamsunga kona thujahmo sei, hicheng jong chu paimangun. Chang 9. Khat le khat thu jouvin kihou hih un. Ajeh chu nanghon hicheng chu anatoh puma milui chu ponse lelhah banga nalelhah sau ahitai. Chang 10. Nasempau lim banga hetchamkimna nanei theina dinguva kisemthah ding kon mithah chu nakivon u ahitai. 11. Hichea hi Greek mi le Juda mi, cheptan le cheptan lou, paoma hama, Scythia mi, soh ongthol, hiti chu umthei lou ahitai. Christa chu ijakaiya ijakai ahi. 12. Hiche jeh chun Pathen lhenchom mithengte le deitahte bangtah in, khotona lung, mihepi, kineosah, nunnemna, thohat, hicheng chun kivonun. 13. Nangho khat le khat kidemdaito cheh un. Khat nin khat chunga themmosahna ding thu nanei ule kingaidam touvin. Pakaiyin nangho nangaidam bang chun nanghon jong ngaidamun. 14. Hicheng jouse chunga chun ngailutna kivonun. Hichu kikankhomna chamkim pen ahi. 15. Chule Christa lungmonna chu nalunguva vaihom hen. Hiche dinga chu nangho tipumkhatna kikou nahiuve. Chule phatna hen um jingun. 16. Christa thu chu nasunguva cheng dimset jing hen. Chihna hetna tin chengin tumging toh tholan, houlan, chule lhagao lan khat le khat kihilun. Kitilkhou touvin, lungsetna thua nalunggilun Pathen choi-atnan la sauvin. 17. Chule thu lam ahin, natoh lam ahin, nabolchan u Pakai Jesu minin bolun, chule ama vangin Pa Pathen thangvah jingin umun. Hinkho thah ahi jeh a u le nao kin bol. 18. Numei ho, Pakaiya lomtah in napasalteu thunnungun. 19. Pasal ho, na inneipiteu ngailuvin, chule nunbol hih un. 20. Chate ho, nangho imalam jousea nu le pa thunnungun. Hichu Pakai lunglam ahi. 21. Pate ho, nanghon nachate chengu sunoh hih un, ajole lungbeinan neiget un nate. 22. Sohte ho, nangho mitvet soh bangin mihem lunglhaina hilouvin, lungjang keijin Pakai chu gingun lang, thu jousea tahsa lam thudola napute chengu thunnungun. 23. Chule Pakaiya kona goulona thilpeh nachan dingu chu heuvin lang, nabolchan u chu mihem dinga hilouvin, Pakai dingin nalunggilin bolun. 24. Pakai Christa jalin sohna chu tongun. 25. Ajeh chu koi hijongle thil dihlou bol a chun athilbol dihlou man chu asan ding ahi. Hichea hin maiphavetna aumpoi. Pathen in athu ngailou jousea dingin phattheiboh peh tauhen.